Teer number 6. Church wui khangatā Sunday School kala ngazinwui khokharum khangatā atamli leipapamra. Hina ngasoda latluida ishi House Chairman wui mathun eina hithāda yaruili phaningungngasakngai. Shimshimli William Pettigrew Memorial Hall semphok khavai da appeal letter rāhaira. Chieina chili grade thangmeida khalei chi, chili chithā phungchao chaora kajila maningmana kha shimkhurna seihā sālaga, chili machui kajila or chili makapairamra jisāla, chi shimkhurwui seihā kasā athishurda khayangmilu. Kachikathāliva horzak kahai matheikathu kida grade makasangla leisāra kha, hi zingkum akha lungli shānda thālu kajila maningmana, zingkum kathum alungli or mathiva alungli ishi hall hi makuprang kahai nangda shānvāpaiya. Chieina ishili zatna rāda khalei shimkhur kachikathāva kachāng kachida thingthingla, shāphangāla, shāshāla, shākhaninila, hithādala mirāda khaleina. To option chi hithāda leikho kaji chi yaruili tharkhami kasāna. Ningshilākra. Phungyo Baptist Church, Ukhrul, 14 September 2025, Sunday ngathor khorumshini rāzangkahai saikorali Jishu Khristawui ming eina ringkaphā salam khami ngasoda welcome sāda leiya. Aja zimiksho special sālāk eina Phungyo Baptist Youth Society wui Thanksgiving Day mayonda leiya. Ajawui matuimi hi Khuira Obed Pasha, ishiwui church member, arui TBCA wui Education Secretary sāda leiya, ana paokaphā khuirāmira. Ati Obed nasa, ithum saikorana theira kha Ati Obed nasa kapam pam chieina khanganingkāmilu, ithumna welcome sākhuisa. Kala ajawui tuikhui hi, "Woe to me if I do not preach the gospel," kaji hi, 1 Corinthians chapter 9 verse 16 wui eina khuishok haida lei. Ajawui Thanksgiving Day sāhaokida ayarwui eina langsatnao kachungkha ishi church li leishilāk eina, kala ishi youth li katonga haira, kachungkha rāzangda leiya, ina church bingwui aming hāngtāmingaiya. Tusom Khullen Baptist Church, Shokvao Baptist Church, Lamlang Gate Baptist Church, Lunghar Baptist Church, Shirui Baptist Church, Huining Ado Baptist Church, Langdang Baptist Church, Shimphungrim Baptist Church, Pumrei Baptist Church, Viewland Baptist Church, Zingdoze Baptist Church, Hunphun Baptist Church, TBCA Education Department wui einala rāda leiya, TBCA Youth Union wui einala ithumli rāngarumda leiya. Nathum saikorana, nathumwui kapam apam chieina khanganingkāmilu, yaruili ithum zakmai chitheingaiya, kala pāng kaphe eina ithumna welcome sāmisa. Nathum kapam apam chieina khanganingkāmilu. Nathumwui kasak atam kayākha leisālala, TBCA, nathum saikorana ishi Phungyo Youth wui Thanksgiving Day hili rāngarumkhami vang ningshina ho chi hāngngaiya. Ithumna program maron marotta zatda kapai sāluishitsa. Thanmi leishinao Raleng ina thanmira, haokaphok laakhel number 385, haokaphok seihā Doctor Yikhari Kashungna kharā sāmiranu, kala chiwui thili pastor wui atam leira. Ithum saikorana khayākshina nganingkāda khel number 385 hi sāngarumsa, choirna kathanmiranu. angning eina seihā sārumsa. Sāshap phungshapna, pending kahai ithum saikorawui Avā Varivara, Avā aja zimiksho, Phungyo Baptist Youth Society na Avā Varivara, nana somi kahai, nana sāmi kahai phaningungda Thanksgiving Day mayonda leiya Avā Varivara. Aja program hiva Avā Varivara, nawui manglā rāzangmida, nana zangmida nawui manglāna pending kahaiya program ngasāngasakmilu da seihā sāya kala program li sharuk khuida khalei athum avāvawui tunglila nana somilu, nana pangshap sangmilu kala ithum rāzang kahai saikoralila Avā, na masamphangla, nawui sokhami masamphangla khipākhali kha mahanungngasakmilu da Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Leikashi ramnao, Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshinai aja rāda, kazingna shaiphut sālala, ishi Phungyo Baptist Youth Society wui Thanksgiving Day hili rāzangmi kahai nathum saikorali latluida ningshina kho. Tailāk eina ishi Youth Society na invite sālaga khuiwui eina rāmida khaleibing, nathum saikora churches bing nathumli ningshinai da hāngngai. Aja ishi church wui tailāk kahai akhava naoshinaobing vang seihā sākhami kho. Ishi Sunday school naoshinaobing vang seihā sākhami chieina saikorali hāngngai, ngarāna haiga thāda kāmamāna ro. Chipongai, ishi naoshinaobing chi kachi leiri do. Mangarāna hailo do. Chi thāda athumli ngarai mamānda leilaga ina hi hāngngai, aja nathum yangkākha ishi deacon la paida makā leidalei kala ishiwui associate pastor wui pamla machoidalei yong. Lanai Baptist Fellowship Church li aja hi Reverend Matthew Mung eina preiva shimkhurwui former sālāk eina haokaphoka Sunday otsin khuikā kaji chang, chieina chili ngayarda vākahai kho. Chiwui vang eina makakāna, chi thingngasakngai jina. Ajawui hapta hi, hili nathumna paola shāserhaira. Ishiwui Youth Thanksgiving Day hila hāda teohungsunpai. USA li promising sālāk kahaiya khanuithot Charlie Kirk, Charlie James Kirk, zingkum 31 khamang. Ana khanuithot youth bingwui vang nganingkālaga, zingkum 18 eina haophoklaga ot sāphok ji kho. A college makupmana. Kha ali Varivarana thao neokhamiya yakhok akha sāhaoda, ana Judeo-Christian values hili pheisin sālaga, ithum America hiva, Vareshibingva, Khristawui vang ringki kajina, okthuiki kajina. Chi nganingkālaga a pinglāk eina ot sā kho. Ngalā khuihaira, apreivali Erica. Hoi. Nao khani. Nao ngalā kha nao mayara. Zingkum 3, zingkum 1. Kashuira kahaina chonthang Utah Valley University. Chingri kahai pamna. State Utah hi chang, kha apam chila. Chili ana awui khangachā meeting vākasāna, debate kasāna va, "Prove me wrong, i nguiya kaji hāngmilu," jina va. Ana Vareshi shong eina ana debate sāzat ji kho. Laga mibing kachungkhali nganāmi, anala Vareshiwui shong eina politics wui maramli, thāda katonga dharmawui maramli, ana pao hāshok jina. Khamashung chi, khamashung, Vareshiwui khamashung, Khristali zanghai khamashung kahoya compromise masāpaimana jina. Chi sāzatlaga ali yangkashe transgender, mayarnaona shanao onkahaili leikasheba. Vareshi Mormon sāda ringkakā a china zingkum 22 mangna kapthat kahaina. 200 yards thāda chang. Aja ithum saikora wukkhanangrumda lei, katheibing chang. USA wukkhananglāk kahai atamna, kachithāla ithumna mamalailāki kaji. Ali yangshida kaptharai sāla, ara awui akhon pa hi hakmeikar thuihaina. Ara apreivana, i gaharna haimikahai legacy, awui shākhi, awui ot hi i pangmeikar sāvāra da, aya, eina haophokta chang. Ana awui show chi, Charlie Kirk show da lei ko. Chili ana yaruili okathuili hānghailu ko. Revival rākahaina da. Point ina hi mention sākahai pa ithumwui vang relevant sālāk kahai atam ko. Yaron ngalā, nathum mataina ko. Khanganuiya, zingkum 30 khamang china ot sākahai, kachungkhana kathem thangkhamei kachungkha hāngda, ana hiranka, kashimaola okthui sāla, ana sākahai hi mahāngkharar sākahaina. Varivarana ali shichinmi. Yang, ali, achon thang atam, kachāng khani mamangli, na kānthuikahai chitharan nali khiwui vang phaningungngai do? Da ali khangahān ya ana ngahānkai. Iwui shitkasangwui vang malung kazanga. Yang, iwui shitkasang, ina Khristali shitkasangwui vang masunalākla nganingkakā malung kazang akhana chi. Chi sākhavai ili phaningungngai chi ko. Ithum khararnaosan. Thālāk eina yaron ngalābing nathumwuili kachungkha lei ko. Atam hi Varivarana sokhami atam sā nathum Khristawui vang nganingkasei. Kathar, tharkhamatheng mirin chi ringkhavai, khamashung khangarong mirin chi ringkhavai. Chang, Varivarana shichinngai ko. Nathum shimkhur chiwui vang seihā sāmira. Thāda kashina khaina atam chi khuingaina chi. Joishi naongarābing chi. Kaila zangphokkusei. Aram ishi youth seihā sā atamli phaningungmisa shimkhur vang chang. Ishi naongarābing hi seihā sāmimi chi yao. Kakhane Sunday, kachāng kachida seihā sāmi ko. Naongarābing hi aman kasak. Achira athum vang seihā sāmira, athumli nganaoda khalei ava avā. Kachithāthābing awo ayi la nganaoda lei ko, avā katongarā, avā kharangarā, ava katui, ava kharangarāna chang. Athum vang seihā sāmisei, athumli chishutmida khalei school wui ojābingwui vang, Sunday school ojābingwui vang seihā sāmisei. Chang. Athumwui vangna seihā sāmira, Khristali katheiya naomayara, naongalāva, avava sāda rarkākhavai ithum seihā sāmira, okkaphaiya, mapung kaphā mirin chi ringkhavai. Aja ishiwui Youth Thanksgiving Day li ishi YouTube live stream eina join sāmida khaleibing saikorala ningshinai, Varivarana somiranu alung, thāda hanjabun chi hāngsanghaowa chang, ningshina ko. Cho ishi, athumna khi kahāng kaji leira je, Bible verse la sā kaji. Da, thākha chi pāreo chang. Bible la pātheishuna athum. Ashi ojābingna songhaida, ishi deacon bing shokserla. Cho, ishi kapan thanrei. One, two, three. Hooray! Ya, ningkashi. Nathumli ningshinai, ojābingla ningshinai ho. Nathum vang seihā sāmira, ina thang hānghai chi chang, ithum saikora akhon shoklaga katonga seihā sāmisei ishi deacon bing apāng khangkā kachang, hi ordain sākahai mazangni, azingli da. Pastor bing ordain sākahaibing zangakha, o ishi youth secretary nganingkapai. Ara chi corner li pamli, achā mangāli pam chi phāra. Cho, ningkha kapang khanglaga seihā sāmi, yaruila sāmisersa. Athang ina hāngkahai chi chong, avā avā, ojābingwui vang, Sunday school ojābingwui vang, kala athumwui vang. Varivarana kharin, kakahao, mirin chi ringda, yakhok lākhok ava sākhavai, okkapai mirin chi. Athum ringkhavai chong, Varivarawui sokhami pomisa. Jishuwui vang special sālāk kahai naongarā ko nathum. Kachangkhat ishi chungmeikha china chi kazing khalo kahaina chang, hapkhano kahai ko cho. Cho nathum Bible kapā chi songainai. Yang, ningshinaira ko, ojābingla ningshina ko. Cho ithum seihā sāsa. Reikapataiya, sokhamiya Varivara. Proho nana shimkhurli, preigaharli, mahalāk eina, aman sālāk eina sokhamiya, azak naongarā hina, aja zimiksho Proho, church, naongarābingwui vang, lui kathara handi hokalaga, athumwui vang seihā sākhavai, atam athumwui vang shinai. Proho nana athumli okathui, kharing leida, morā kahaina Proho. Nawui kharing, ungshung khavai, ungshung khavai, athumli, avā avā sāngasakta, ayi awo sāngasakta, avā avā nao sāda, avā khararna, avā khararna, kala, Proho, Reisangda, rarsangda Varivara, Khristawui vang kharing ya khoklā khok amu sāda okpeilāk kahailo. Varivara nana so. Kharinga, reikhamataiya sokhamiya Varivara, nawui sokhami chi, Proho, ishi church li hakmahalāk eina tāshungmiya. Chiwui azak matailāk kahai akha chiva, naongarā khanganui naoshinaobing, Proho Jishu Khristana saklāk eina, leishilāk eina kasā naongarābing hi kho, aja hili kānganingda khalei, hili aja zingrotna shaikut haoda makānganingrarmada khaleiya naongarābing saikorawui vang Varivara nali ningshida masotmiya. Proho nana athumli okathui hili nawui kharin leida, nawui sāvai khavai chihokharā, aman kasak naongarā hi nawui kharin chi ungshung khavaida, Proho, avā avā ngarāli, awo ayibingli, ojābingli nana shichinlaga, Proho, nawui ot sāda lei. Athum saikorawui vang ithum seihā sāmihaira kho. Naongarābingwui vangla Varivara ithum khok kayāngkha sāda seihā sāmihaira kho, Proho. Athumwui mirinli, Proho, nana somida reikasangwui amahāla, Proho, nana athumli shichinda nawui manglāna kasatmida, aja ngathorla nawui kharing kathara tui pāda ithumli shākhi mihaira, sāchithaira, ningshinai. Naongarābing hili Varivara nana thangthang somida, Khristawui khamashung khangarong tharkhamatheng mirin chili ringkā khavai, Proho, somilu, thānmilu, yangmilu, ngakuimilu. Phasā manglā ning ganglāk eina, Proho okpeilāk eina okthuiranu, Khristawui vang yarkhok lākhok avāva ngasāranu, Varivara nana somilu da. Saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya, ringchingda khaleiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli ningshida masotmida seihā kasāna. Amen. Cho, ningshinai ko nathumli. Athum zangmamānda leiga ishi church hi associate member ani haophaira. Awon tangli pamngasāna, shimkhur. Kānthuiyo, achonna. Shimkhurna church li seihā sākhami, katom khami ningkashi azak eina chithei. Arui atam pung hili shimkhurwui vang seihā sāmira, khanang kazāda khaleibing vangla seihā sāmira. Kala ishi church mi khangaila katonga lei, shimkhur akhana hot case ka, aga, phunungaida theino. Chonnaonina. Aming mahāngngaike, Varivarana theina, chiwui vangla Varivarali ningshida masotmingai. Ithum seihā sāsa. Ili wuklung eina ngarummihaolu. Reikhamataiya, sokhamiya Varivara. Proho, arui ngathor atam pung hitharan, nawui sokhami shānkhuida, nali ningshida, sailamlāk eina chikat khalei shimkhur chonnaoniwui vang Proho nali ningshida seihā sāi. Church na darkar sāra da phaningmida hot case kahaka